IFM News. IFM News. IFM News. Police Report. Magandang morning, Idol Dennis. Please come in. Yes, magandang morning. Mga bigat. Game on ti kuryente mi. De apay. 5 minutes ago, Jack Amo, tao mo tipak Amo. Pasibot tilo ko start electric ko pa rin. Siguro mamanto, tika po na ito ng inak-awar. Okay. So far, tuloy-tuloy iti police report tayo na ti dati barangay chairman, ti barangay Baxil South, iti Lawag City. Babayan ti drug by bus operation, iti barangay 28, iti Lawag City, iti Laing Kalman. Nibigbig na tili ni dati Kapitan Edmond Domingo, mag 20, 50 ket talo, Idol Bernard. Iti initial nga report manipod iti PNP may pagorop nga upat nga pakete iti droga nga gadagsen ti 2.3 grams iti nagatang pumarang pulis nga bayar iti droga. Malas iti reto dapat kinalaking kuanang upat nga pakete iti may pagorop nga Cebu nga gadagsen 2.3 grams dapat di drakal nga droga nga gadagsen ti 2.3 grams. All in all 7 grams di nakalaking kuana. Apo. At anti-street value nga 47,000 pesos, Idol Bernard. Non-bailable. Di pulisya nabayag nga sinisindan ti suspect kalpasan nga inkanta dagiti muna nga kilkiliwan ti droga itay alang nga kalabes. May bilang street level individual ti dati barangay chairman ket nagbaligi kinawat nga operasyon iti Laing Kalman ti mismo nga siwan laing datoy pagadalan iti St. Joseph School iti dito yung Lawag St. Joseph Centro. District. St. Joseph iti Centro iti St. Joseph barangay 28 iti nakatiliwan na iti Laing Kalman. Ngayon kasagangay Idol Bernard in Libak dati suspect na kukuana dagiti naarata nga drug evidence iti natang operasyon iti PNP. Yung sigurong kini Apo Hepe iti PNP Lawag nabayag dang siputan dito kalpasan nga niraman tinagala tilistaan dagiti Agus Osar keng dagiti Adam Pakinigan iti panaglako ti droga iti syudad iti Lawag. Kaso nga panaglabsing iti panaglako ti droga iti may pila ang reklamo kontra iti dati barangay chairman iti barangay Baxil South iti syudad iti Lawag. Dating kapitan ken drug surrender ba dito Idol Dance? Yak lang malagip Idol Bernard no nagsurrendering dati din nga madaktakamat iti nagana palabas Idol Bernard Idol hante lang sigurado no so naget nairaman karatoy plantokhang iti laing napalpalabas wan iti sa maling bangir saka naman iti PNP Traffic Division iti possible nga trapiko abapasaran akadatoy palarong pambansa iti lang Kalman sa taritnong iti PNP Traffic Division to pa department heads iti City Hall pagsaritaan para palang kadatoy panakakita dagitay pakibiletan dagitay athletes iti palong bansa kadto sa amin nga pagadalan iti syudad iti Lawag ingaluan ni Melchion datoy conference kadagiti department heads para palang kadatoy panagsisana iti panakakomodar kadagiti athletes ken ti possible effective trapiko kadatoy ayam iti palong pambansa iti syudad iti Lawag at damaten ti natagtata nga traffic scheme iti PNP Traffic Division for approval para palang kadatoy implementasyon na Idol Bernard tamanulong aldawin madalunan dati palorong pambansa iti syudad iti Lawag nga maangay iti Marcos Stadium iti syudad iti Lawag imapala ti publiko imapala ti PNP Traffic Division iti publiko iti panagananos hanggang samaten dati panakooperar kada ito'y may white nga traffic scheme tabi kasi malikilikan iti heavy traffic iti downtown iti syudad iti Lawag expectaran ti kaduan Idol Bernard nga umilat iti Alsada gabot kinadon to dagitoy umatendar kadati palang pambansa iti syudad ti Lawag. Damag pa lang manibod iti kwarpo ti pulisya Idol Dennis Alitio tatak RMN.